Ez wazena Homay Teala gunan şima af. Ez wazena rizqî şima pak helal. Ez wazena nusret bidî şima. Wazena dîn Îslam bi şima zahir bikî. Rindî dîn Îslam bi şima bi her kes bidî zanayîş. Kam û Îslamîyet xwu di biyaro ca. Zê Homê, zê Peyxamberî Homê têbî. Dinyê yi rehetî bena şekil virazeno. Ezîzî maqulî ina vade. Inê bikirên. Inê çend serr ez ane yena mîyan şima, yew amayîş şima est. Lakîn ê bi heqîn, bibên efendî, tefekur bikirên, teaqul bikirên. Ancî mekirên dinya, ez ticaret kena kar, nê ma zîyaret fayde çin o. Mi rê nuşte bik, nê, nuşte lazim nîyo. Tu rê vana Homay Teala dua zaf rind cinîyan rê kena, ma ji ma na ma nuşte bik. Ma rê delelên dua bi mi tu rê ke, sare selamet bi tu rê wan. Ez şima rê vana nê ma nuşta mi. Ma rê, ma ticaret kên. Wextê ez waazan nezî goşdarî mi nîk. Wextê ez şina nuşte û zîyaret, inê fayde inînan çin, inînan bitereknê. Şima nêtereknê ez şina, çimkî qabiliyet hîn manena, ege en bu qabiliyet nêmane. Ez in emegê xwu bena şekil qabî zîyaret xwu, qabî nuştan, qabî qisedayîş nêkena. O di şina, miletê kamca mi dî ez yîna vaj. Mi kirdasîyan va kirdasî nêke, nêke sarê 30 ser mi va nêbi. Mi terkîn kerd amî mîyan şima. Ene bê 3-4 ser şima rê vana. Şima jî bi canî yanî kirdasî jî amê mi sarı topên. La mi ca verda, va şima bikî şima ca verda. Allah Allah. Çi miletî ke ino her kes wazen insan. Ino arzu eşêrî her ca yen. Ya nêvajî yi co bînî, yi daha zaf yenî. Çira Homay Teala on. Dawê tu nêmon. Tu anu goşdarî bik, ino roj mahşer van mi tira vatê, çira in vatişan mi xwu di nîyarca. Mi tirî zaf rind vatê, mi vatê ez tirî dereceyê mi dinya axiret virazena. Panc vana hem derece axiret. Derecatun inde Rabbî. Homeyîn hestî mi derece viraz. Van şima vana ra zonî şima. Ene derece yanî çi ezîzî maqulî ya. Şerefî dinya axiret vana şima. Çi girin mi şima vana? Yo vana. Homay Teala vono, şima, ez gunanê şima af kena. Allah. Enî şima rê rind. Vana rizqî şima pank helal kena. Enî rind kam ene nêwaza? Yanî, la nîyo. Mesela şêr her ca, her kes wa. Lakin meqsed, enê bi heqî mi ca biyarê. En hema arzu. Yanî ez enê hema ben arzî Homê tu ard. Ez benê şar nêbe, a wele pêr ameyê da. Min û nê, en Homay Teala mi jî ard, ez mecburî amîya. Yanî ez keyf xwu ra nîyena. Keyf mi jî esto, her çî esto, ez însana zê şima. Ez dinya, lakin mecbur a. Wezîfe o, gere enê vatişî xwu şima rê vaj. Eno lazim o. Gerek şima, şima rê beno felaket. Camî de 2 saet vinderdayîş şima yo ecayîbêk, yo xerîbêk. Çîk xerîb û çîk ecayîb şima rê anîyon. Wextê camî ra vejey bino hela hela şima, gurultîyê şima, qe çîk nê goş şima di mano. Nê eqlê şima di mano. Çîk nêmano, vejên tevera, o, şa benî, hezêk sînema ra vej. Hezê tîyatro ra vej şima vejîn. O şinî wadanê xwu. Yo tekrar goşdarî ken, yo vajo, la enka ma şî camî, ino pers va, eceba çikî mi vîr de esto, çikî mi vîr de çin o, dera vajên, ino sema, ma seva, wi seva, ew qalê şima çin. Qetîyen ke ennew, nê şima rê amo vatiş, nê amo goşî şima, şima a qal ser cemaetê xwu çîkî xwu rê ser nêvindên. Ew tikî çi esto, teypê xwu gênî, o vanê goşdarî nêkî, kamca akir goşdarî nêkî. Ina teyp geno fayde şino. Yan wi goşdarî keno, kam ra aşk şima, şima goşdarî ay teyp nêkî, a qal nêkî. Ez zana enê çî, gurey şima birin zana. Şima yanî şinî kîyan xwu enka ti îta ra vejê, hücum o lakin çîk çin o. Tu nêşenî ez vana wext ti amê, rind goşdarî bike. Çîk meher xwu xiyal, her çî xwu ca verd. Goşdarî bik. Çend kelîme tu goşî mend, wextê tu camî nimaja vejey, bi qasî 9-10 deqan, saetan lazim o, bi rojan, bi aşman, ay in qalî çi? Hela ez bidî eqlî xwu, fayde in qalan çi yo? Mi rê çi fayde virazeno? Ez bikirî, bi ca biyarî, şêrî kê xwu di vajo. Yewbînan ra vaj, ez cemaetî şima rê goşdarî kena, çikin çin. Yanî şima wextî camî ra vejê, ez ê sînema ra vejên, zobîn çik çin o. Wextê eceba goşdarî inin camî ra vejê, hela vonî se. Çik çin. Allah. Mesela, la ma ya xeta kerdo. Ya eno çik zaf rind o. Ray ma ene o, ene ray ma şêrî yewbînan nêvan. Qet çik çin o. Ez zaf goşdarî şima kena. Hela ene na camîya ra vejên, hela çi van, çik çin. Şinî qonaxan xwu çi van, çik çin. A wextî ene yenî, ene jî Homa şima ano, nê de çik şima tede çin o. Xêrêk şima ci ra nê, çi cebra şima ano. Homa cebra şima ano. Nê ku ti bi keyfî xwu anî, ti nişkenî. Enka varan varan en fela Homay Teala çik ya. En nê, en fayde en çin, benê xwu mexap. En mecburî tu yê. Ez şêrî kamca en merdim yê. Lakin en nê, aw ki ti gerekî ena, wextî şî, vejê en qal goşî tu di bî, fekî tu di bî. E nê goşî tu di, nê fekî tu di. Yanî çi fayde virazî? Ma heta enka kerdo çi? En nîyo, en nêbeno, ti ma mi limaj kerd. Hema ez gunan ra xelisîya nîyo, zaf çî vernê ma de, zaf xizmetî pîl vernê ma de esto. Ma bawê şima vernê, şima çik şima de çin. O zanî vajî Allah, Allah, ew jî şima yo, qelbî şima de ew tefekur çin o, Allah çi yo emana, ew şima nêkê. Wereke a wextî şima Allah, Allah, ma heqîqeten şima maneyê ay bizanê. Di qelbî di şima de ew vatiş fekî şima ra vejêno. Ew ezemet qudretî di qelbî şima de bibin. Inka dinya erd ezman. Çi bibi ame be paşê şima. Ew şino. Allah! Vano. Lakin ew ezemet qudret qelbî nîbîne. Yo destî xwu fekî xwu vano. La çira goşdarî maneyê nîkên. Ina ayna ina nêbeno, ti zikir kenî. Ina zikir tu ina nêxelesneno. Maneyê bizan, qîmetî bizan, netîceyî bizan, bacê vac Allah. Ez vana şima nêgoşten, qayr hema vac Allah, nêgoşdarî ti kenî. Nê yo mi ra yen vanano, yo her yo, yo sarê xwu keno, yo fekî xwu çot keno, yo çimî xwu çot keno, her yo çik keno. La gerek zê mi bike, se bikî? Yo xwu erzeno wer nê çîke, ene nêbeno, ne eyb. Çira ez mellê şima, xoceyê şima, muallimê şima, gere şima zê mi têbigêrî. Hema ancî zê xwu Allah vato, nê mek. Ez vana mek, sarê xwu metel. Fekî xwu ya çîk bêmana mek, ez kena nêkena, nêkena şima sare. Go ew zaf xêrêk. Diya mi ra pers. Zikir mi manê faydeyê ki zikir, faydê bîn mi ra vaj. Ez ena şekil zikir, zikir mi meqbul bi, ayin ço mi ra nêpersen. Eno limaj kena, eno çikî çi estî limaj bi çi ma ço mi ra nêpersen. Her kes zê xwu keno. E, ha zê ki ma çi fayde dîyo? Inay ra nêbeno, yanî mekirin, bitereknin. Mi ra bander bibê, ez wezîfeya şima rê kena, mecana şima en wezîfe kena. Honî xwu, her çî xwu tereknena, bêr mi ra vajê. Nêbo. Her kes zê xwu keno. Sohbetî zê xwu keno, zikir zê xwu keno, nimaz zê xwu, çî tikî keno, tikî temam nêkeno. Ino başqe beno, keno başqe şekil. Çî ra, hedî xwu ra vejneno. E, ya nêbe. Tikî nêperseno. Ez sofî ra vana sofî. Ayo, çunke sohane. Bê zê mi bik. Zê mi têbigir. Ez tu banderî her çî bikî nê ancî fekî xwu keno ça tık çim çim xwu ona ke çi. Ene mek. Ene çîk xêr tera nîvirazên. Ene xêr nîyo tu sarê xwu behnî bilexnî çi bikî. Ene xêr nîve. Bê ez tu rê çî rê nîya. An zê xwu ken. An zê xwu von. Lakin yeno, lakin Homê tu keno, an lakin ene nîmen gerekî. Bibe efendî, bibe minewer, bi alim. Merdim nêwendiş zaf beno alim. Ama wendiş ilim têna nîyo. Merdim gerek bizan biwano. Merdim nêwendiş zaf beno alim. Çira wextî goşdarî bik. Wextê zê muallimê xwu têbîr o. Yo kelamêkî zê yî goş xwu di vet, ben mala, ben alim. Sahabî kam şî mektebî kam bi? Sahabîyan mektebî yin çinî, medresê yin çinî, yazî yin çinî. Wendişî kitab, çî ki kitab di nuşte çinî bi. Pêl fek ra bi. Goşî yin bi. Qelemî her çî fekî yin, ilmî kitabîn zonî yin bi. O ilmî îrfan kitabî goşî. Ine goşî xwu di berdên, eqlî xwu di berdên, bîn alim, bî fatih temamî dinya. Her çî bander bî, inka temamî dinya ez ki ken nişken zê ilmî yin, ma nişkên bander zê ilmî yin bi. Yo hedîsêkî yin zan ma nişkên zê bizan. Yo ayetêkî mana kerdê ma nişkên zê, ma inka wanenî ma nêzanî zê yin mana bikir. Çira? Merdim vat. Homê ra tersa. Homay Teala, in tettequllah. E şima Homê ra, yec'al lekum furqana. Ew ters, ew teqwa qelbî şima ken ilm, ken îrfan, ken her çî. Ê ma vana ço goştarî ay nîk. Bêrên, nêbena. Vanê ne cum'ê peynîya enge bikerdin, cum'ê bîn şima mîyan nîmana. Ino bê mana, ino gurê gururtî, ino qururt. Nê şima ezîyet dana şima, nê dana xwu. Çira fayde ki ci ra nêvejin. Nihayet ra goştarî bikirên, goştarî vatişî mi bikirên. Sikunet virazên, şima wextî inka vejê gururtî mekirên. Her kes wa biku halî xwu. Her kes wa milahezê ehwalî xwu bikiro. Mi rê çi lazim o, in çi vatiş mi rê ame vatiş, wezîfê mi çi ge ew bikiro. Şêro kê xwu, embazanê xwu rê vajo, xwu rê vajo, nefsê xwu rê vajo. Ey nefs, vanê Homay Teala çiqas rindî wazeno tu rê bikiro. Derece tu rê virazeno. Eger ti zey bikirî, gunayê tu afû keno, rizqî tu zaf zêd keno, yew nusretêkî pîr dano tu, tu keno fatihê dinya. In nîmet dan dinya, tu çi vindê? Tu hema çi vindê? Bawê çi? Tu bawê dinya. Dinyê tu verî çi ben ka çi? Inka rind o. Ma tu çiqa hêt Homê ra şî dinyê tu rind beno. Verî dinyê şima rind nêbi. Ma çiqa şima eger temam bişin dinyê şima zaf rind bîn. Ê temam nişin. Cehalet şî mi, cehalet fayde nîk. Vanî vîne şima vîne, ene înkar nîkin. De ene musulmanî şima, rehetî şima est, çinî yo. Hem rehetî şima cinîyan şima rê esto, tutan şima rê esto, her çî şima yo rehetî ki viraşto. Şima rehetî dîyo. Mesela rehetî ti nisbek ti cinîyê xwu rehetî vînên, tutan xwu rê vînên, ewladan xwu, dinyê xwu rê, rizqî xwu rê, erazî xwu rê rehetî şima viraşto. E, lakin tay o hema. Şima jema tay. Hema di îtaayê xwu de. Di ilmê ma şima tay. La çiqa zêd bibe, aqa zêd ben. Nê ena tay a, ena hema zêd nîya. Zaf nuqsan. Nêben. Ew ez wazena, ew baş ko. Ew seadetê ki zaf a, ma bawê şima min. Çi wext tu enê di kê xwu de. Ti temamî kê xwu de, temam Îslamîyet viraşt. Ki kê xwu kerd layiqî îbadetî Homê. Di kê tu de îtaayê Homê, peyamberê Homê virazîya temam ben. Heta di kê tu de îtaayê şeytan bibo. Şeytan dima şêro. Bê emrê Homê bibo, bê emrê peyamberê Homê bibo, ew kê tu de nûr nêvirazên. Ew kê tu de hîdayet nêvirazên. Limaj tu, zikrî tu faydeyêk nêvirazên tu rê. Ti pê aye aver nêşinî. Lakin çi wext ti aver şinî? Di kê tu de îtaayê Homê bibo. Îtaayê şeytan nêmano. Di kê tu de ewamirê Homê, peyamberê Homê bêro ca. Ew çaxan tu aver şinî. Kê tu beno kê muminan. Beno kê salihan. Beno kê welîyê Homê, dostanê Homê. Ina ay çaxan tu ben resên seadet selam. Heta di kê şima de îtaayê şeytan bibo. Şeytan dima şêrî, inî nêbeno. Şima rê inî keno, lakin ew nîmet ez wazena ew temam nêbeno. Bêrên bitereknênê. Şima eşkênê Homa nusret daw şima. E şima biwazê Homê Teala şima rê keno. Cinîyanê şima eşkeno mi tîyê Homê. Ewladanê şima ken ummetî Homê, eger şima ummetî Homê bi. Ena xuartî şima de est. Waharê kîyan de ma ena xayintî est, ay ra nêben. Bêrê ena xayintî xwu ca verdin. Bibe muminêk heq. Di musulmanî xwu de bibe muminêk raşt. Ena sextekarî bêne musulmanî gurî ray ra nêşin. Tu wextî bî raşt, Homey Teala cinê tu jî keno, tu pîya keno salih. Tutanê tu jî keno, ehl eyalê tu pêr keno. Dînarê tu keno. Heta di dewê tu de hukmê hurmetî minafiqan bêdînan bibo, a jî xeyrê tu çin. Ti heta yî rê hurmet bikî, ti yî rê dostayî bikî, ti yardimê çêyî bikî, a jî xeyrê tu çin o. Barixê tu yo gune keno, gunekarî keno, ti şêrî paştê tu tîye di şinî cehennem, welew ti şêrî hec, ti şêrî ça, ti şinî cehennem. Çira? Gerek ki ti xîretî, mêl xîretî Homê, peyamberê Homê gerek ti bikî. Barixê tu bibo aw. Ê wextî barixê tu yo serse, yo gunekî kerd, yo edebsizî kerd, bêhomatî kerd, bêpeyamberî kerd, ti şî paştê, barixê min o. Ena şima nîme çî. Ene bi derekne. Merdimî tu wextî fasix bi wa kam beno wa, peyamber vano, Quran vano. Welew ki pî şima bo. Welew ki birê şima bo. Welew ki ewladê şima bo, welew ki eşîrê şima, barixê şima ra bo. Dima meşêrin, qebul mekirin. Yardim û nusret medeyin. Ene vano. Ene ay ra, yin ra hez mekirin, hurmet yin mekirin. Wextê şima yin ra hez ke, hurmet ke, şima benî zey yi. Muminê şima bena zur. ولا تجد قوما, ana ayete goşdar bikin. ولا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر. Ti nêvînên ew qewm, ew merdim, îman bi Homê biyaro, bawerî bi rojê axiret biyaro. يوادون من حاد الله ورسوله. Yardimî hez bike ew merdim mixalifî Homê Teala şin. Mixalifî peyamberê Homê Teala şin. O ew merdim yi ra hez bik, yi rê hurmet bik, mêlî bik, yardimî bik, welew kana aba, welew ew merdim pî, ew ebna, welew ew merdim lajî, ew îxwana, welew ew merdim bireyî, ew eşîretim, welew ew merdim eşîretî ra. Mekrê von. Şima kam bikî îmanê şima çin o, Homay Teala von. Allah. Ha, çin o. Welew ti limaj bikî, çi bikî, Homa qebul nîkir. Çi wext ti kam muxalifetê Homê, bi Homê cebhe guret, duşminatî bi Homê, peyamberê Homê kerd, îtaê Homê nêkerd, îtaê peyamberê Homê nêkerd, bêemrê Homê kerd, o têgera ti jî gere ci ra xwu bigî, ci ra dûr şêrî. Ti wextî ci ra dûr nêşî, ti jî zê têbigêrî, Homay vano mumin nîyo. Îmanî çin. Eger ma bizanên, êno ma jên felaket ezîyet nêdên, nêdano xo, nêdên xo. Çira? La ew nîyo. Merdim wext kam mixalifê Homey şêro, peyamberê Homey şêro, miqabilê Homey cebhe bîro, goşdarê ewamirê Homey nêkiro, ewamirê Homey biko bin ninganê xo, wedaro, hewano. Ma jî na yê ra hez bik. Hezey vajî, mêlî bikî, xîret bikî, welew pî ma bo, welew ewlad ma bo, welew birê ma bo, welew eşîret ma ra. Ge ma nik. Ena nuqsanê şima esta. Ene berdin. Heta şima ene nêberdin, şima nêbenî layiqê nîmet. Qebul mekirin. Kam ben wa bo, wa pî şima bo, wa lajî şima bo, wa birê şima bo, wa eşîr barixê şima ra bo. E nîyo, yo barixê şima ra, yo min a, yo xebitê çi gune bikir şima wirzenî paştê. Şima têrî şinî ew zulmî, heqaretî di benî eskerî. Çira barixê min a, wa. Ena nêbe heta eno di kam de bibo, nêbeno muminêk heq. Homay Teala va, ma mi şima rê wend. ولا تجد قوما, ti nêvînê yew qewm. يؤمنون بالله, Homê, îman bi Homê biyar. واليوم الآخر, îman bi rojê axiret biyarî. يوادون, hez bik. من حاد الله, mixalif Homê şêr, mixalif peyamber Homê şêr. Wî jî ra hez bik. Mêlî bik, xîretî bik. Barixê xo ra hez bik. ولو كان آباءهم, welew ew pî, ew ebna, Wela ew lajî. Ew îxwanen wela ew merdim birê. Ew eşîreten wela ew merdim eşîrê barxêr a. Em bikî Homay Teala va mumin nîyo. Ti ene mumin nîvanên enîna hez. Wext hez kerd mumin nîyo. Îman hîç. Qebul nîkeno şino cehennem wiş pîya şino. Ayra ma en felaket, pî mi wirişt, en felaket kerd. Şima rê va, ma vanê. Her çî ma dan çira, ma eger nîvaj. Ma sikunet bikî ma jî benî zêyî. Ina ayra ma her çî ra xwu ra vêrên, ma wazey ma nîbî zêyîn. Ma yî ra hez nîkî, wa yîn bizan ma yî ra xwu kenî, ma dişminatîn kî. Ma hez nîkenî, ma îtaî nîkenî. Ma ayra ma xwu eşkera kenî. Çira? Kî wa ino Homey Teala van. Wextî ti sukut kerd. Ti meylî kerd, xîretî ant. Ti medhî sena, ci ra hez ke îman çin. Ena ayra ke hema hez nîkî. Bêrê enê ma mîyan de, ma enê mîyanê dewanê xwu de, kîyanê xwu, eqreban, barxanê xwu de enê bêemrê Homê ma qebul nîk. Welew pî ma bo. Welew laj ma bo. Welew birê ma bo, welew barxê ma. Bê ma enê biterek. Heta ma enê nîdest bawê a, ma biterek. Kam îtaê Homê de bi, di îtaê peyamberê Homê de bi, ew pî ma wo. Ew laj ma wo, ew birê ma, ew eşîrê ma. Gere em bo. Sahabî ey pî, laj pî xwu kişt. Pî laj xwu kişt. Her çî xwu ca berdê, eşîrê xwu her çî yewbîna herb kerdin. A, Qureyşî, wextê Utbe, Şeybe, Welîd mubarize waştî, Ensarî şî, va nê, ma ay qebul nêkê, wa barxê ma ra bêro. Wa emsalî ma bêro. Ay çand peyamber va, ya Hemde wirz. Ya Elî wirz. Ya Ubeyde wirz. O wi hîrê heb wiriştî şî mubarize. Yewbînan, eqrebê yewbînan bi. Qureyşî bî, eşraf bî, merdim yewbînan, yewbînan kişt. Hezret Hemze ê xwu kişt. Ê Utbe wextê da pirû, kalme gina ningî, ningî birna. Wa Hezret Elî, Hezret Hemze resa ci ew kişt, Hezret Elî jî Welîd kişt. Şeybe ew. Mubarize qebul ke. Çira merdim yewbînan, zewbîn duşminatîyê yin çinê bi. Yin va nê, ma barixê xwu ra wazên. Barixî çî pê vernîyê yin herb kerd. Yewbînan kiştî. Ew ra menqab Homê heta en nîbû nîben. Hezret Elî bi ay bi Hezret Elî. Hezret Hemze bi ew bi şey, bi aslanê Homê. La bi ene xizmet men ben. Bi zewbîn çik nîb. Ine ay ra sehabî çira bî fatihî dünya?